Boi tutu hita marlas ni roha di bagasan sadari on, marhite naung manjalo pasupasu parsaripeon ma tutu. I ma anak ni huria i sian bagas joro ni Tuhan i. Nuaeng tutu dison do hami jongjong sian hulahulamuna marga Sihombing, mamboan ulos na ganjang sitorop rambu. Pintanami ma antong tu Tuhanta pardenggan basa i, asa anggiat tu joloan ni ari on siganjang umur ma hamu jala sitorop pinompar. Dohononnami ma tutu, andor halungka togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Leng ma hamu saur matua, paihutihut pahompu, sahat tu na marnini, sahat. Ma tutu, pasahat hami ma tutu ulos na ganjang sitorop rambu on, dohonon ma sahat ni solu ma inna, sahat tu bontean, toho di rondang ni bulan. Sai sahat ma hita tu panggabean, tu parhorasan jala tongtong diramoti. Langsung nami naeng pasahatonnami ma ulos na ganjang sitorop rambu on. Baen damang ma musik. Jadi, jadi. Tulang ni tulang, suara ni berki, ijang kena udari. Tulang ni tulang, suara ni berki, ijang kena udari. Enda tertadadang dalam teraku tulang, ijang kena udari. Oke, damang ma musik na hombar. Langsung. Ala terdang-dang dalam teraku tulang, ijang kena udari. Enda terdang-dang dalam teraku tulang, ijang kena udari. Hutasoit. Alani amangboru, molo tung songon on pe ulos na ganjang sitorop rambu na boi pasahatonnami tu hamu, uli las ma roha ni amangborungku. Molo ulos on amangboru mangulosi badan do, ai anggo mangulosi tondi sian Tuhanta Debata do. Alani amangboru, sahat-sahat ni solu ma tutu, sahat tu bontean. Pasahatonnami ma tutu ulos na ganjang sitorop rambu on, sai sahat ma hita tu panggabean, sahat tu panggabean. Alani di hamu pandenami. Langsung. Naeng pasahatonnami ma ulos na ganjang sitorop rambu on. Baen damang ma musik na hombar disi. Makin